młyn. Witaj taś w płestampnym dzilekły, kasie pścigłe do kawy. Dziś chcemy pogadać sołe, tym gdzemy ziejemy, ale spokojno, nie idzełe planeta Zemia i nasz plac w kłesmłesy, jak no lecci ruzdzi. Idzełe nasze mylezne. To sa nycianscy dziś dnia gdy gard a wies. Ne je wiedzec, w gardze trzysk, negba, bówce i narkwetici, ale tyś są krume, łyżande, robłete dost, a zabawica tyś je gdze. Na wse tymczasa trekre recią, pse łajają, swinie smierdzą, a siłtes asfalt na noc zwiju. Za to je tyś łądźba z rodą, gwosny jestkły, łelność i łeglołe płekły. Tej gdzie to je lepiej mieszkać? Jakby tak im łepłe wiadac, to drangłe rzec. To musi jednak spłezdrzec na to z wiksią łytcełetą i zważec, że na przemier co insi taci mylinci miastka, jak wezmę taci Brysse albo Ezikłełe, a co insi na przemier Chłenice albo co z Strzegardu, juwłeklim Gdyńsk. To sa dzieje w nich często często insi perspektywy rozwiju, pryzę i tak dalej. Na przemier łódź błewnie. Jak ktoś chce studirować stacjonarno, to z małego miasta i tak musi wyjechać. A czym większy gard, tym więcej banze rozinaczynów, midze rzecym wiegłe rozmaitych dzilach. Spetita sa tacich gdyńszczun z kłekweszków, ze wrześcia a z łelewe, cze im sa dzieje juwerno. Doch żeni. A włeglim wiedzele że Gdyńsk to je nowiksi gard w Polsce? Płeprywze, jak zdrecna wichrze zna, to je nowiksi, bo do jego grańców mają zarechłewony tyś machtny part gdyńści windzi. A z wiescim terena tyś to nie je wsiedkłe to samłe. Co insigłe tak rychtych wies, co w niej może być skłescu, szkłeła, krum, jacis insi usłedzi, a co insigłe pustci, to je na przemiar cilek burstwów na puelu Ewicynick. A jeż je co stacigłe jak łeb sadłowia, usadzony specjalno w kłel jaciłe słebiektu na przemiar banowi łeb sadłowia w kłel banowiściów. Tam często leze nijak nie burzą, zieją bardziej jak w małym miejsce, a tyś wezdrzą te mylezne inaci. A doch jaci budynci stoją, to my cesk na to, jak sa dzieje. Jeś musi wzyć sopłet bycieni, że wies może czasa bec lepiej sparłanciony, jak nie jeden gard. Betołe nimo bane. Kwescyżna? Ne, teretyś nimo. A jak miała, to z Chłeniców do Gdyńska i tak wiele lepiej było jechać przez Dersiałe, bo tych banów przez Kwescyżna mało było, a tyś bełe lechy. I tak lepiej miałe ne wsied ci mylezne płe drodze na Dersiałe, jaci zblełe, pincieno i rocitci, jakie na Kwescyżna styry matka Kasiub całych. I wejle, jak tak sa spłezdrzy, to i może sa zastanawiać, gdzie sa lepiej dzieje. Jube nie chcą mieszkać na przemiar ani na tacich ciesto zabetech łed błega perdegunach, gdzele sowek nipią, a na świętygłe Jana ryfę łed trekrów pylą, ani w tych bezbuźnych sodomach i głemłerach, co to tam w lewce jegłe z mefedrona lytają, a czasa nawetka może sa natknąc na jacigłes błezie bruń, Warszawiuka. Może lepiej skuńczymy ten dzilek, nigle na jeś przykrzysie tymę zlejzemy. Zaziewać nie zaziwu, a że to je kasiepści do kawy, ani do tobaci, to młega skłyńciec tak. Chcemy leso łeknąc. Wrócimy do płestampnych dzileków.